Na tsoom phooj ywg sawv daws na, twb tsaus ntuj lawm tseem tuaj pob tim tshav nyuj sib nraus no pom tij laug tus nyuj no kuj ib tug nyuj zoo nraug kawg, zoo nkauj kawg, kuv thaij rau nej sawv daws tau saib na. Nyuj zoo nraug tas zog lawm tus nyuj no. Zoo nkauj tas siab nrho na. Tsoom phooj ywg sawv daws nej leej twg nyiam no los nug tau na. Tus nyuj zoo nraug tiag tiag na. Yog nej pom no los nej yeej nyiam thiab na tus no. Zoo tiag tiag na. Yuav sab qhov twg los tij laug? Lav Xaus los? Yuav li cas los lawm? Yuav 30 los? Yuav kim thiab na yom. Yuav los tau tsawg xyoo no na? Tau rau hli no yom. Yuav los tseem yuag yuag yom. Zoo nkauj kawg li yom. Rau nrau pes tsawg zaus na? Ob zaug peb zaug los? Zoo nkauj tas siab li na. Kub ces cuab xis tshaj plaws li na. Nej tso nrau ob zaug peb zaug thiab yom. Tseem seej thiab pom. Koj npawb xov tooj li cas tij laug? Tsoom phooj ywg sawv daws nej leej twg ho nyiam no los no mloog tus tij laug ntawm no piav npawb xov tooj na. 030 li cas? 969 yom. 7613 yom. Npawb xov tooj li no na, leej twg ho nyiam raug no hu rau tus tij laug no na, kub zoo tas siab nrho na. Twb tso nrau ob zaug peb zaug no lawm yom. Puas tau nrau khuam li cas thiab? Nrau raug thiab yom. Nyuj sab Lav Xaus ntawd yom. Tas siab nrho na, leej twg nyiam no los nug tus tswv tau na, tus tswv tus no na. Puas tau muaj cov nrau raug nws? Tsis tau muaj yom. Yog los tsis tau muaj cov nrau raug yom. Ko tw hnub pem zoo nkauj tas zog na, ko tw me li me na, rau zoo tas siab nrho li. Nrab qaum nyob kiag qab ntsos zoo zoo no na. Qhov muag cuab xis tas zog, yim zoo tas zog. Nyuj puas seej os? Seej xwb los? Koj yuav tus tswv nram tus tswv hu li cas los na? Tooj Txhim Vaj los? Tus no yuav lawv yeej pub los yog tseem nyob pem tshav? Twb yuav tau ob hlis thiab yom? Kub zoo nraug tas zog lawm, pom ces xav thaij tej no tus nyuj li xwb na. Zoo nraug tas siab na. Coj nej tuaj saib li no xwb na, lwm niaj lwm zaus leej twg ho nyiam no los twb tso tij laug tus xov tooj rau hauv no lawm, nej ho hu rau nws na, leej twg nyiam no los nug tau na. Nyab leej twg nyiam no los ho ywj tso thiaj tawm thiab os. Tsiaj txhu ces ib leeg yug ib ntus.